Lo, si, 1, 1, 2, tes, 1, lo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat malam, selamat berjumpa, jumpa kembali tentunya bersama Seni Lenong Sinar Terang 8 Saudara yang dipimpin langsung bersama Bapak Rapi Arjun. Dan pelindung bersama Ibu Pipa Lestari dan pendukung Bapak ya, pendukung Ibu Pipa Lestari, asuhan pelindung bersama Bapak Agung Arvila SH, salah satu putra dari Bapak Haji Warsa. Hadirin yang berbahagia, penonton, warga Kampung Belimbing dan sekitarnya, warga desa Babakan Asem dan sekitarnya, tentunya terbingkis buat keluarga besar Bapak Saipul Bueng beserta istri Ibu Wina, yang mana pada hari ini melangsungkan resepsi pernikahan putra-putrinya. Mudah-mudahan buat kedua mempelai menjadi pasangan yang sakinah, mawadah, warahmah. Amin. Amin. Juga terbingkis buat para pedagang, semoga laris manis Tanjung Kimpul, dagangannya habis, duitnya kumpul. Kumpul, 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 kumpul. Kumpul, kumpul, kumpul. Ya, hadirin yang berbahagia, sebagai satu tembang yang berikutnya, yuk kita simak dengan sebuah lagu versi Selamat Datang. Selamat mendengarkan. Datang tadi di mata. Teman-temanku. Selamat saya baru datang. Selamat saya baru datang. Di barat mata mata di mata. Buat Bang Arnold, buat Bos Papi. Surabaya memang berupa-rupa. Halo, halo. Surabaya berupa-rupa, ya sapu tangan jatuh di lumpur saya. Bos Paldi. Ya sungguh lupa Bos Paldi, tak bisa lupa Bang Jaya Genteng. Buat Pani. Sungguh lupa tak bisa lupa Bang Jaya Genteng. Lupa sebentar di waktu tidur. Bos Paldi, Bang Jaya Genteng. Jangan takut ludah nyabrang. Jangan takut ludah menyeberang. Kalau ikan jeruju Bang Jaya Genteng bagi dirinya. Buat Bang Jaya Genteng, Bang Arnold. Kalau jangan takut, si punya orang pemandor masuk. Jangan takut si punya orang masing bawa dirinya. Satu dua seribu dalam hari. Satu dua siku dalam hari. Tiga sama budaya bersaya. Kalau satu dua gampang dicari. Satu dua gampang dicari. Tidak sama abang seorang. Kue bolu, kue rengginang. Kue bolu, kue rengginang. Ya kalau roti-roti dalam tetampak. Dari dulu sudah dibilang, dari dulu sudah dibilang. Gak percaya sama lelaki Bang Jaya Genteng, berani sumpah cintaku mati. Hadirin penonton yang berbahagia, satu tembang awal jumpa spesial di kesempatan yang sangat berbahagia bersama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. $600. Versi selamat datang tentunya satu tembang awal jumpa di kesempatan malam yang sangat berbahagia bersama lagu-lagu gambang kromong khas Betawi, Betawi tempo dulu. Tentunya masih terbingkis buat keluarga besar Bapak Saiful Hajat sekeluarga, yaitu Bapak Saiful Bueng bersama istri tercintanya Ibu Wana Susanti. Mudah-mudahan dapat terhibur dan berbahagia pada malam Senin pestanya tanggal 10 Mei. Mudah-mudahan Allah berikan sehat berkah, dilancarkan milik rezekinya, dilancarkan segala usahanya, diberikan kemuliaan, kenikmatan, dan diberikan ketenangan. Amin. Agar cuaca pun bersahabat sampai acara selesai nanti, ya. Tadi siapa yang minta lagu 600 ya? 600. Ya. Dan tentunya masih terbingkis buat para teman-teman fans atau relasi dari Sinar Terang yang sudah sempat singgah. Yo, 8 bersaudara. Ya. Desain terbaru putra dari almarhum Bapak Asmat Sofyan itu Bapak Rafi Arjun. Adapun dibantu dengan putri dari Bapak Asmat Sofyan juga almarhum Ibu Pipa Lastari. Didukung sepenuhnya bersama 8 bersaudara. Ahoy. Iya. 8 bersaudara ya. Nah, mungkin tahu lah udah. Adapun pelindung dibantu bersama Bapak Agung Alardila SH, putra dari Bapak Haji Warsa yang punya kawasan Pangkalan. Adapun alamat lenong kami yaitu di Kampung Melayu Barat, tepatnya di RT 04 RW 03 belakang Kapolsek Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. 8 saudara ya? Iya, aturan 9 Bang Dodo, saya nggak diaku. Siapa tuh? Miss Boy. Boy, tahu Boy? Belum tahu. Belum sama saya. Iya. Oke. Kenal sama Bohai doang. Iya. Dari abang kita ya, kali ini minta lagunya tadi Stambul 2, tapi namanya lupa 600 ini. Sain. Iya, Pak Sain ya. Pananang. Ya, Stambul 2 dan tentunya buat Bapak Haji Padli juga yang punya Depok, Pak Haji Padli Jampang ya. Stambul Langkuan. Kita puterin dulu ya. Stambul Langkuan. Selamat menikmati. Ini dua yang minta lagunya, dua, Bapak. Oh no, tadi yang 600 ngasih duit ini. Stambul 2, Bapak. Ini lagu apa ini? Stambul Langkuan. Tenang aja lo. Tuh di gue nih 600 nih. Bang Jaya Genteng. Ada. Ada. Bang Jaya Genteng. Ya. Bos Paldi. Bang Jaya Genteng. Kerupuk Kampung Serangi. Kerupuk Kampung Serangi. Hati saya takut jadi berani. Bang Jaya Genteng. Ai kecipir ada buahnya layu. Bang Jaya Genteng. Bos Paldi. Jambul hijau memang jatuh di tanah. Bos Paldi, Bang Jaya Genteng. Jaya. Dipikir-pikir memang jangan terlalu. Jaya. Dipikir-pikir jangan terlalu. Kalaulah jodoh masa kemana. Bos Paldi, Bang Jaya Genteng. Bang Suryadi naik. Bang Jaya Genteng. Surabaya berupa-rupa. Kagak Bang naik. Jaya Genteng. Kagak naik seru. Bos Paldi. Jambul hijau jatuh di tanah. Makasih. Dipikir-pikir memang jangan terlalu. Penida. Ah? Bang Jayanya kagak naik seru. Iya. Iya, Bang Jaya sini. Dikit ini mah nggak Bang naik. Suryadi sini. Turun atuh turun. Saya mau orang bebas ini. Masih gadis saya. Bos Pami itu. Bos Paldi. Iya Bos Pami. Mau ditemenin tak goyangnya? Ayo. Jaya naik. Rindit rincang si rindit. Rindit rincang. Kalau mata saya melirik Bang Jaya Genteng. Bos Paldi. Abang Jaya Genteng. Gocapannya tambahin. Bos Buat Arnold. besok ya. Bos Arnold. Iya Bang Suryadi tuh. Bang Suryadi. Kenapa hati saya tergoncang? Bunga mawar dari kayangan. Komandan Mastur. Bunga lampai jatuh di tanah. Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Belajar kenapa Mandor Sari tidak lama. Belajar kenapa tidak lama. Bye-bye. Ada yang punya. Bang Suryadi. Bos Paldi, ayo. Ada kupat sama ayah. Bang Jaya Genteng ya. Bang Jaya, ayo naik. Ada cantik dirinya. Bos Paldi. Belajar kenal tidak halangan. Bapak Mandor Alek. Terima kasih Bapak Mandor Alek. Pak Haji Nursin yang punya kondang. Belajar kenal tidak halangan. Bang Jaya Genteng mana nih? Goyang sini. Suara siapa itu? Bang Suryadi. Baiklah baik ada yang punya. Pak Haji Nursin. Buat Bang Jaya. Ai padi lulut si padi maya. Bos Bang Paldi. Jaya Genteng. Bang Jaya. Padilah cerai memang tangkai adanya. Hawa. Sedang diturut Bos Paldi, sedang disayang. Buat Bang Jaya Genteng. Sedang diturut, sedang disayang. Ada-ada. Bercerai muda. Bos Paldi. Surabaya berupa-rupa. Bang Jaya. Goyang, Bos Paldi. Jambula hijau memang jatuh di tanah. Ida, gua masih bawa Ida. Sedang diturut memang, sedang disayang. Bos Paldi. Ida, Ya. lu di atas, gua di bawah. Mana dia? Iya, gua mah di bawah nih, lihat dah. Bang Jaya Genteng, Bos Paldi. Nih, di bawah. Mobil Pia taksi, taksi tambangan. Buat Bang Jaya Genteng. Boleh dilihat Bos Paldi. Bang Jaya Genteng. Di bawah. Abang Suryadi. Di bawah. Dipegang-pegang jangan. Baba. Kalau tidak karena bulan. Bang Jaya Genteng. Pak Haji Nursi. Karena bintang pagi hari. Kalau tidak memang karena Bapak Saibul Hajar. Kalau tidak karena kawan, tidak bisa Bang Jaya datang kemari. Baba. Bos Paldi. Hari di mana? Pak Haji Nursin. Bang Jaya Genteng. Bang Jaya Genteng. Diri di gunung, jatuh di tanah. Bang Jaya Genteng. Kalau hati saya bingung, rasa di gunung. Abang Jaya, Abang Jaya, Abang Jaya. Hey, Abang Jaya, Abang Jaya, Abang Jaya. Hey. Bos Paldi. Waduh, mundur. Ada lagi kali. Tidak, aku mundur. Iya suruh joget kenapa rintik sini. Hati bingung, rasa-rasa diguna Bang Jaya Genteng. Loh, Tidak, Ya. pek dikit. nih di bawah nih dak. Saya di atas. Orang atas bawah enak kok. Saya banjiran di bawah tahu. Kalau diguna ada sama yang mana? Bang Jaya Genteng. Goyang. Hai, layang-layang terbang melayang. Hua, goyang. Jatuh di kursi Bang Jaya Genteng, di gambar layang. Bos Paldi. Ayo bang. Abang Jaya Genteng. Sedang diturut Bos Paldi, sedang disayang. Hua, goyang. Sedang diturut, sedang disayang Bos Paldi. Bercerai muda Bos Paldi, apa rasanya? Goyang. Bang Jaya Genteng. Buat Abang Jaya. Ayo dah. Satu dua si kuda lari. Makasih ya. Tidaklah sama Bos Paldi, Bang Jaya Genteng, si kuda belang. Ya satu dua memang gampang dicari. Bos Paldi, Bos Paldi, Bang Jaya Genteng. Enggak. Ah, Gue mau ngundar ya udah naik. Sini, sini. Bareng. Barengan. Gue marahin dia. Iya, Bos Paldi nih. Ah, gue marahin. Bang Jaya Genteng sini, ih. Masih ada nggak? Ada. Lu masih ada nggak? Banyak, orang tebel dompetnya. Siapa itu? Toh kita biruan. Lu mah ijo-ijo. Ntar Bang Jaya Genteng lagi biruan. Buat Bapak Hajat, keluarga dong. Lagi nukerin Bapak Hajat. Rindit rincang si Rindit, Rindit rincang Bos Paldi. Kalau mata saya melirik Bos Paldi, Asli. Abang Jaya Genteng, lidah saya mah kaku, nggak bisa ngomong. Gua pengen diperut saya tapi nggak pakai sendal sih. Bapak Saiful Hajat, kenapa hati saya tergoncang? Jumbo bagus di kembang baru. Kembang kenangan hidup jangan. Bang Jaya Genteng, Bos Paldi. Kalau sungguh bagus memang. Bos Paldi. Bang Jaya Genteng. Sungguh bagus dapat yang baru, dapat yang lama. Bang Jaya Genteng, Bos Paldi. Bang Jaya Genteng, Bos Paldi. Buat apa batang pepaya? Bang Suryadi, Pak Haji Nursin. Ada. Boleh. Pak RW Subuh. Disipan rodo. Komando Rado. Komando Sari. Buat apa kepada saya? Goyang-goyang, goyang-goyang Bos Paldi, Bos Paldi. Waduh. Di belakang mau duduk aja sesemutan ya. Iya. Di depan mah goyang, hilang sesemutannya. Aduh. Tanah tinggi. Gara-gara di sawer gocah. Saya paculin. Bang Sarip, Bang Arnold. Ada yang punya gupok. Oh iya ada. Bang Suryadi. Mana Bang Suryadi ya? Bang Kubil belum datang. Kalau kemana pergi, saya susuli. Ai, terang bulan, terang di Bandung, Bos Paldi. Hawa, goyang, Pasang pelita memang di pinggir kali, Bos Paldi. Asik. Ya putus benang Bos Paldi, gampang disambung Bos Paldi. Bang Arnold. Putus benang gampang disambung. Buat Bapak Hajat. Putuslah cinta, kemana cari? Goyang, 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 goyang. Bos Paldi lagi. Tiup suling berbunyi bangsing, Bang Jaya Genteng. Bangsing ditiup memang Abang Jaya Genteng. Yang tidur miring memang rasa di samping. Makasih Bong. Tidur miring rasa di samping. Terbayang-bayang di bulu mata. Stambul Langkuan. Bro, ini Stambul Langkuan Bang Dodo dikerjain dikerjain depan belakang ini. Di belakang diubah ke Mas Rintik, Bang Jaya Genteng. Iya, di depan diubah sama Miss Ida Soraya, Haji Padi yang punya Depok. Haji Padi Jampang. Waduh, kaosnya masih sinar terang 8 bersaudara. Oke deh ya, ucapan salam terima kasih buat Bang Jaya Genteng yang punya Babakan Asem. Makasih juga buat Pak Haji Padi Jampang yang punya kawasan Depok udah hadir, makasih kumisnya, waduh luar biasa dah. Ya, moga berkah selalu. Bang Jaya Genteng ada itu? Ada Bapak, dia orang ini mau desa dia, kampung dia. Bang Alek ada, Bang Alek. Bang Alek ada, ini saudara yang pesta. Pak Saiful. Iya. Iya, ada. Emang ada apa, Pak? Enggak, mau nanyain Babang Jaya Genteng. Oh, tadi lewat situ. Iya. Tadi emang Bapak lewat situ? Kali baru macet. Arkadia macet. Selebaran leduk. Oke, Stambul Jampang dibikin sebelum kita putarkan lagu kembali. Di sini kita mau senggol-senggol dulu, Pak ya. Buat para pencinta, fans-fansnya dari Sinar Terang, relasi yang udah pada singgah kumpul. Tentunya buat Bang Hasan yang punya Meruya ya, Mercu Buana udah hadir orang tua. Rombongan Bang Suryadi yang punya Roktok juga hadir. Dan buat Bapak Mandor Arnold Mait yang punya wilayah Kebon Cau, Mandor sewilayah ada hadir. Ya undangan yang belum dibacain nih, mau dibacain. Bapak Haji Ucing ada. Ada dia lagi orang bijak. Bapak Jaro biar lengkap. Bapak Jaro Haji Nursin Ucing. Atau biar ajar nah. Yang punya Mekar Kondang ada. Buat orang tua kita juga ya yang punya Sentiong, Bapak Mandor Sarip, Bos Edi, Bos Jalal. Iya tentunya ada juga yang punya kawasan Bing-Bing Manis PRW Subur. Ya, serombongan serta buat keluarga besar dari Bapak Saiful, Bu Eng, sekeluarga serta buat para tamu undangan. Bah, tadi yang minta lagu Stambul 2 siapa namanya mah ya? Duitnya 600 nggak lupa ini. Siapa Bang Adul? Oh, Bang Adul. Iya, namanya lupa kelamaan Stambul. Udah yang penting mau diputerin dah Stambul 2 ya. Cuman sebelum itu di sini ada pariwara berita undangan. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dengan memohon rahmat dan ridhonya Allah Subhanahu wa taala. Tentunya kami bermaksud akan menyelenggarakan syukuran kehitanan putra kami M. Fadil N. Fadlan, putra keempat dari Bapak Mandor Mait Arnold dan istri Ibu Suryati, yang insya Allah akan dilaksanakan pada hari Minggu malam Senin tanggal 7-8 Juni 2026, 21-22 Haji 1447 Hijriah. Adapun bertepatan pestanya di Kampung Kebo Cau RT 04 RW 02 apa ini? Galaksi, Desa Kebon Cau, Kecamatan Teluk Naga, Kabupaten Tangerang, Banten. Tentunya buat warga yang punya kawasan BBA, Blingbing, Cengklong, semua desa yang mendengarkan undangan yang saya bacain dari Bapak Mandor Arnold Mait, resmi apa adanya, sekedar info ya. Tepatnya pada hari Minggu malam Senin, tanggal 7-8 Juni tahun 2026. Adapun hiburannya yaitu dihibur bersama full semi Wulan Nada. Ya, dangdut semi full Wulan Nada ya. Handai buat handai tolan semuanya yang belum mendapat undangan resmi dari Bapak Arnold Mait dan istri Ibu Suryati, undangan yang saya bacain resmi apa adanya, kabar yang tidak mengurangi rasa hormat kami sekeluarga. Ucapan salam terima kasih dari Bapak Mandor Arnold. Baik, itu yang minta lagu nih Bapak ini lupa. Ini suara ngedrop amat ini. Ya Allah. Pen, nih gara-gara sincek nih gue pulang tempat-tempat gue. Iya, buat Bapak dua sekawan Pak Ujang katanya. Iya, lupa Pak Ujang, maaf. Yuk, kali ini kita putarkan sebuah lagu Stambul 2 buat Pak Ujang dua sekawan ya. Bang Arnold. Bang Ujang, Pak Mandor Sarip, aduh saya Bapak. Bang Suryadi, Komandor Masud, diam layang layang, berbadi, diam Bapak Ujang, sabarin dulu. Bang Gaya Geteh. Diam, sabarin dulu Bang Gaya Geteh. Maka jangan ngerobok. Kalau jodoh masa kemana? Buat Bang Dosarin, Bang Jaya Genteng, Bang Arnold. Sabarin dulu. Bapak Ujang yang punya lagu. Kalau lah jodoh, aduh sayang, masa-masa kemana? Tarik lagi hitam. Adanya Bang Ujang, mana Bang Ujang? Sedang diturut, sedang disayang, sedang diturut, sedang disayang. Bercerai muda, apa rasanya? Bang Ujang, Surabaya, aduh sayang, Surabaya, aduh saya berupa-rupa. Kalau jatuh di lumpur, Bang Ujang. Yang mana Bang Ujang? Siapa bilang tidak disayang? Ngantuk ya, masih gak sore. Siang dan malam Bang Ujang terbayang-bayang. Buat Bapak Ujang ada kali. Benang ditenun Bang Gaya Gede Komandor Sari. Benang ditenun menjadi kain. Dulu belum oke mulu. Iya, makasih buat Pak Ujang dua sekawan yang punya lagu Stambul 2 udah diputer ya, udah gak punya utang lah. Lunas kabul. Oke, masih nuansa lagu-lagu Gambang Kromong ya. Nah, mungkin satu ya, yang terakhir kita kembali ke acara berikutnya yaitu Full Musik Dut Sinar Terang 8 Bersaudara. Sebelum itu tentunya kami mau senggol kembali spesial buat para relasi iya, yang sudah hadir, tentunya buat Bang Suryadi yang punya Rock Dog ya, Pak Hasan yang punya Meruya, Bos Jalal, Bos Edi, iya, Komandor Sarip ya. Nah, buat Bang Jaya Genteng juga spesial ya, buat Komandor Hasan yang punya kawasan Babakan Asem, tentunya serombongan senggol kembali. Tentunya buat PRT Joko. Iya, PRT Joko yang punya kawasan Tegalango serombongan Bang Kubil. Ya, Bang Kubil. Ada Bang Adul, Pak Ira yang punya Tangerang. Buat Komandor Alim orang tua yang punya kawasan spesial juga. Dan di sana juga buat Komandor Sarip yang punya Sentiong orang tua. Buat Bu Nani, Pak Meli yang punya Kedaung juga hadir, makasih. Dan salah satu buat orang tua kami yang punya ceper, tentunya buat Bang Nas, ya, Bang Mat, Bos Jerry yang punya kumis beracun, makasih, iya, hadir. Dan tentunya tidak lupa juga masih disenggol ya, buat Mandor Arnold, ya, Mandor sewilayah Keboncau yang akan pesta tanggal 7 Juni, tepatnya Minggu malam Senin, ya, jangan lupa. Dan tentunya serta buat para tamu undangan spesial di sana, tamu undangan dari Bapak Saiful Bueng sekeluarga, ucapan salam terima kasih dan salam terhibur selalu. Oke, kali ini yuk kita putar lagu yang terakhir ya, lagu-lagu Gambang Kromong. Lagu Sete Manis Dimakan Manis. Selamat menikmati. Lagu Cinta Manis ini kami tujukan teruntuk Bang Suryadi. Bang Suryadi. Yang dari Neroktok ya? Neroktok bener. Oh, Neroktok Cipondo ya? Cipondo bener. Dan khususnya juga buat para pendukung pedagang kaki lima, yaitu dari pedagang Lenong Senatrang 8 bersaudara. Ada Bang Kuncir, Naskor ya, ada Puani Kop, Warkop, ada Bang Kumis, Kemis. Iya, pedagang rokok, bukannya rok ini ya. Ringgong Buyut. Apa? Hah? Don Hiris. Ayo, yang bener ta? Lu si Dadah. Maswan. Don Hiris ta ini. Woi, bener ta? Don Hiris. Siapa yang bisa? Itu tanya dulu Don Hiris. Oke, kali ini kita putarkan Renggong Buyut. Ya, buat Bang Suryadi, Renggong Buyut. Ya. Yang dari Neroktok Cipondo. Ya, ucapan salam laris manis ya buat para pedagang dari Lenong Sinatrang 8 bersaudara. Semuanya yang nyari nafkah untuk keluarga, mudah-mudahan laris manis Tanjung Kipul, dagangannya habis, duitnya kumpul. Amin. Badi kereta keladanya Bang Alin. Badi lelaki badi maya. Badi kereta keladanya Bang Ubi. Kami turut tetapi saya Paru Joko. Bacara muda apa rasanya? Nggak buyut. Ini lagunya Abang Kubi. Apa maunya? Saya takut ada yang punya Bang Bang Jaya JT. Sedang diturut, sedang disayang. Bos Uwi. Ini lagunya mau ikut kemana? Saya takut ada yang punya Bos Uwi. Laju perahu laju sampai ke Surabaya. Asik. Laju perahu laju sampai ke Surabaya Bos Uwi. Dia lupa kain dan baju, jangan lupa kepada saya Bos Uwi. Bos Uwi. Kain dan baju lupa kepada saya. Buyut, ini lagunya Bos Uwi. Mau ikut kemana? Saya takut ada yang punya. Mangga golek disimpan bodoh, buat makan pepaya. Mangga golek disimpan bodoh, jangan mau kepada saya. Orangnya jelek bertambah bodoh Bos Uwi. Jangan mau kepada saya. Orangnya jelek bertambah bodoh Bos Uwi. Bos Uwi, Renggong Buyut, ini lagunya. Hoba. Mau ikut mana rumahnya? Saya takut ada bininya. Roti-roti dalam tanpa Bos Uwi. Dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa? Dari dulu sudah dibilang, setengah hati sih buat apa? Renggong Buyut. Uplek aja di belakang kita nggak tahu itu. Aduh, ampun dah. Bisaan awas-awas bener. Jadi, oke dah, gue ucapin makasih buat Bos RW Win, Bos Kelapa Muda ya. Yang udah di belakang uplek aja diperbutin itu. Aduh, ampun dah. Berkah selalu ya buat Bos RW Win, Bos Kelapa Muda. Nah, ucapan salam sehat.